أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Хьай бусалба вежарий, вай коьрта Ӏалашо кху дуьнен чохь хила езаш ерг хӀун ю аьлча, вай коьрта Ӏалашо ю-кх, хьай бусалба вежарий, кхана догӀучу къематден кечам бар. Шегахь хьекъал долуш хила волуш волчо кханенан кечам бийр бу. Шен хьекъал галваьлла хила волуш волу стаг ша дуьнен чохь вуьсур волуш санна, эхарт дицдина дуьне лоьхуш лелар ву. Эхартан кечам бан беза, бусалба вежарий, вай уггар коьрта Ӏалашо, Далла гергахь мелла а ялсаманен чохь, мелла а лакхара даржанаш даха гӀерташ, тӀехь къахьега дезаш ду-кх вай. Аса АллахӀ Дала вайн хьаяккхийта хила йолуш йолу Ӏуьйренаш, аса АллахӀ Дала вайна елла хила йолуш йолу суьйренаш, буьйсанаш, и ша ерриш шен а, кхана догӀучу къематденна, аса АллахӀ Далла гергахь АллахӀ Дела реза ван а, мелла а ялсаманенгахь даржанашкахь хьалавала а, аса хӀун дийр дара те бохуш, оцу ойланца, оцу агӀор хьовза а еш, и болх бан безаш ду вай, хӀунда аьлча денош, Ӏуьйренаш, суьйренаш вайна даимана йогӀун йоцу дела. «كل نفس ذائقة الموت», хӀора дегӀ валар Ӏовшур долуш ду боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, вайх цхьаьллиг цхьаъ а кху лаьтта букъа тӀехь вуьтур волуш вац, цо хӀун Ӏибадат до а, цо хӀун кечам бо хьаьжжалла, АллахӀ Дала вайна хӀоранна делла хила долуш долу денош дӀа ма девллинехь, сийлахь волчу АллахӀ Дала сихонца синош дӀа а оьцуьйтур долуш ду вайгара. Цундела, бусалба вежарий, и АллахӀ Дела реза ван, оцу АллахӀ Далла гергахь мелла а лакхара даражаташ хьадаха, ялсаманен лакхара даржанаш даха вай хӀун дан деза аьлча, оцу белхашех цхьаъ ду, ай бусалба вежарий, мелла а алсам сужудаш дар. Оцу АллахӀ Далла сужуде эхар, иза Далла гергахь вай ялсаманенгахь хьаладогӀуш, лакхадогӀуш болх бу иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара: «Ахь цхьа а сужуд дийр ма дац хьуна, оцу АллахӀ Дала цхьана даржехь ялсаманенгахь хьо айбина бен», аьлла. Цундела, бусалба вежарий, тӀехь сутара хила деза вай, вай коьрта Ӏалашо и хила еза, вайн цхьана хӀуманна юккъехула хьагойтуш санна и ялсамане, оццул оцу ялсаманенга шовкъе хила деза вай. Бакъдолуш, кхана догӀучу къематденахь а вай сатуьйсур ду сийлахь волчу АллахӀ Дала хьал шена хьалха вай дӀагулдинчу хенахь а, вайна хьесап дечу хенахь а, да висийла-кх, дуьнен чохь сужуд дира хьала а хӀунда веара те, дуьненан къамел да хӀунда дира те ша, Дела хьехина велира ша бохуш, вай хӀораммо а дика къахьегчо кхийса хӀунда ца велира те бохуш, вай хӀоро а къа ца хьегнарг муххале а, оцу денахь дохко вуьлур ву, вай лаам и хир бу, ай бусалба вежарий. Цундела тахана самадовла деза вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша везарехь, Шен дин дезарехь садогӀийла вай. КаӀбан кӀант РабиӀа, Дела реза хуьлда цунна, пайхамаран сахьаби вара. Цуьнан хӀун Ӏалашо хилла хьовсий вай? Цуьнан хӀун лаам хилла те кху лаьтта букъа тӀехь хьовсий вай, бусалба вежарий? Ша жима волчу хенахь Делан элча ваьлла аьлла хезачу хенахь, Делан элчанна тӀе а воьдуш ша, цуьнга ийман дуьллур ду ша, цунна тӀаьхьахӀуттур ву ша аьлла, Делан элча лаха, Делан элча волчу агӀор дӀавахара иза. И Делан элча шена гинчу хенахь, и Делан элча шена гинчу хенахь а, и бакъ элча хилар билгалделира цуьнан, и Делан элча везар чӀогӀа хилира цуьнан даг чохь а. Цул тӀаьхьа цо шена чӀагӀо йира, шена тӀелецира, и Делан элчанна уллера дӀавер ма вац ша аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Я АллахӀ Дела, ма ийса долуш стаг хилла иза. И Делан элчанна уллехь хилла иза. И Делан элчанна юьхь тӀе хьаьжна даккхий ма ийса долуш нах хилла асхьабаш. فكان ربيعة ظل رسول الله صلى الله عليه وسلم. И ӀиндагӀ санна Делан элчанна улле ваьлла хилира иза. ӀиндагӀ санна Делан элчанна улле ваьлла хилира иза цул тӀаьхьа. يسير معه حيث سار. И веддачуьнга воьдура иза, и ваха хуучуьнга ваха хаьара иза, и новкъа ваьллачуьнца новкъа валара иза, и цӀахь волчохь цунна уллехь вара иза. وما تعرضت حاجة للمصطفى صلى الله عليه وسلم. Вай элчанна цхьа а гӀуллакх Ӏотта ма ца лора хьуна, فرمى طرفه, и хӀума езаш, масалан, вай Делан элча оцу хӀумане дӀа ма хьаьжжинехь, сихонца цуьнан хӀу оьшу хӀу, цуьнан гӀуллакх чекхдаккхара цо. أو أشار بيده, я иштта цо цхьа ишар, кийгаца ишар дичи, сихонца эццахь уггар хьалха гӀуллакх чекхдаккхарехь бохкар вара хӀара РабиӀат, КаӀбан кӀант. وكان هذا دأبه وحاله في نهاره, дийнахь Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀу яа, цуьнан хӀу оьшу хьожуш, даимана цуьнан уллехь вара иза. حتى إذا حل الليل, буьйса тӀекхаьччу хенахь, وجد ربيعة بن كعب واقفا عند عتبة باب حجرة النبي صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха буьйсанна Делан Элчан неӀарехь, эццахь ладоьгӀуш, Делан Элчанна цхьа гӀуллакх хӀотталой те, Делан Элчан цхьаьна вахийта везий те, цуьнан хӀумма оьший те бохуш, и цуьнан цхьа хӀума эшахь, уггар хьалха цуьнан гӀуллакх чекхдаккхархьама, и цуьнан гӀуллакх чекхдаккхарехь хьалхе яккхархьама, Делан Элчан неӀарехь латтара иза. И ду-кх, Делан бусалба вежарий, Делан Элча везар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шен маттаца Делан Элча веза аьлла дӀа ца вижина хӀара. Делан Элчанна хӀу оьшу те бохуш, цуьнца цхьаьна Ӏийна хӀара. Шен гӀуллакх дара бохуш, Делан Элча цхьаьна воьдучун цӀахь ца Ӏийна хӀара. ХӀокхунна гӀуллакх ца хилла, цхьа хӀума ца хилла, Делан Элча хилла кхунна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда аьлча цуьнан гӀуллакх хилла шена дукха веза дела. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين». Шух цхьа а ийман диллина ма вац шуна, нагахь санна ша шен делла, шен доьзалелла, массо а нахелла дукха везаш санна вацахь. Амма вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, сийлахь волчу АллахӀ Дала хьаста ма варра: «وإنك لعلى خلق عظيم». Баккъала а, Мухьаммад, хаза гӀиллакхаш долуш ву хьо аьлла, сийлахь волчу АллахӀ Дала хьастийна иза, цуьнан гӀиллакхаш чӀогӀа хаза хилла-кх. Цуьнан гӀиллакхех ду-кх, бусалба вежарий, шена цхьа дика болх бинчун, шена накъост хилчун дуьхьал а дика болх беш. «وكان من وصيته صلى الله عليه وسلم لأمته». Вайга дина весет ду-кх Делан Элчано. Нагахь санна хьайна цхьа дика болх бинехь а, цуьнан дуьхьал дика болх бар. «إذا صنع إليكم معروفا فكافئوه», аьлла-кх вайн Элчано. Шайна цхьамма цхьа дика болх бинехь, цхьана хӀуманна тӀехь накъосталла динехь а, и хьовзадай, и дика болх аша белаш цунна аьлла. Ткъа вайн Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оццул шена тӀаьхьа ваьлла, оццул шен гӀуллакхе хьожуш, сема волуш волчу РабиӀатана дуьхьал цхьа дика бекхам бан валара. «فأقبل ذات يوم على ربيعة». Цхьана дийнахь РабиӀатана вайн Элча тӀевирзира, цо элира: «يا ربيعة», аьлла. «ХӀай РабиӀа, سلني شيئا أعطه لك». Хьайна луург дегӀахь шега, ша и хӀума хьуна лур дара-кх аьлла. «هنا سكت الشاب الفقير», меттехь къен хилла волуш волу хӀара жима стаг, вист ца хуьлуш сецира шен къамелах. «الذي لا مال له», иштта къен стаг ву иза, шен цхьа а даьхни доцуш, «ولا أهل», я цхьа а доьзал боцуш, «ولا سكن», я шен Ӏан меттиг боцуш. «وطافت في مخيلته جميع الأمنيات والإعطيات». Делан Элчано хьайна дезарг деха шега, ша хьуна лур ду аьлча, цуьнан хьесапе деара дуьнен чохь долуш долу, наха луш хила долуш долу совгӀаташ а, шен доцуш хила долуш долу даьхни а, шен боцу доьзал, шен йоцу зуда, массо а дагадеара цуьнан. Амма хӀунда Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша дехнарг шена лур вуй хууш, цу тӀехь тешна вара иза. Делан Элча хилла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шега дехнарг луш вара иза, ша лур ду аьлла хила долуш долу хӀума чекхдоккхуш, ша тӀеэцна хила долуш хӀума чекхдоккхуш вара иза. «فماذا كان سؤال ربيعة إذن؟» ХӀай бусалба вежарий, хӀун дехна те оцу РабиӀас вайн Элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам? «هل تراه طلب المال؟» Даьхни дехна те цо? Я хаза хила йолуш йолу зуда ехна те цо шена? Я тӀехаа кӀеда хӀума ехна те цо шена? Я йоккха хила йолуш йолу хӀусам ехна те? ХӀан-хӀа, бусалба вежарий. «لقد سأل مسألة تدل على عقله وحبه الشديد للرسول». Бакъдолуш, вайн Делан Элча шена баккъала а везаш хиларий, ша хьекъал долуш хиларра билгалдоккхуш, дехна-кх цо ша доьхург. Цо аьлла-кх цуьнга: «يا رسول الله, хӀай Делан Элча, أسألك مرافقتك في الجنة». Ша хьоьца ялсамани чохь хилар доьху-кх. Дуьнен чохь, дуьнен даьхни доцу, цхьа а хӀума доцуш хила волуш волу къен стаг, жима стаг ву иза, шен лаамаш хир бу цуьнан, хӀетте а цо ца дехна-кх дуьне, бусалба вежарий. Дуьнен белхаш ца дехна цо, хӀай Делан Элча, хьоьца ялсамани чохь хила лаьа-кх шена аьлла-кх цо. Ма къонахой хилла-кх и асхьабаш. АллахӀ реза хуьлийла царна. «فسكت النبي تعجبا بسؤاله». Цо иштта шегара цхьа даьхни доьхур ду моьттуш, я шена хӀусам йоьхур ю моьтташ, я шега хьенех и зуда яйта алахьара аьлла, шеца цхьа бохк боьхур бу моьтташ хила волуш волу элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оццул чӀогӀа хила долуш долу хаттар шега дичи, цецвелира иза. Цул тӀаьхьа жима хан яьлча вайн элчано элира: «أو غير ذلك يا ربيعة؟ ХӀай РабиӀа, кхиниг дегӀий ахь?» аьлла. فقال: هو ذاك يا رسول الله. ХӀан-хӀа, Делан элча, кхин хӀумма ца деза шена. И деза шена, хьоьца ялсамане чохь хилар деза шена, кхин хӀумма ца деза шена аьлла. Ай, бусалба вежарий, ма къонах хилла шу. Цуьнан даг чохь йолуш йолу ойланга хьовсийша, цуьнан даг чохь хӀун ду? Эхартан шовкъе хилла ву иза, ялсаманенга шовкъе хилла ву иза, баккъала а Делан элча везаш ву-кх иза. Делан элча везар и ду-кх. ТӀаккха Делан элчано аьлла-кх цуьнга: «يا ربيعة, ай РабиӀа, أعني إذن على نفسك بكثرة السجود». Нагахь иза бен и дегӀаза хьо ца ахь, кхиниг ахь соьга ца дегӀахь, шена цхьанна хӀуманна тӀехь гӀо делахь аьлла, цуьнан цхьа Ӏамал-Ӏибадат дийцина-кх вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и Ӏибадат дичи, Делан элчанна уллехь хила тарлуш. И хӀун Ӏибадат ду, ай бусалба вежарий? Вайн элчано боху-кх: «فأعني إذن على نفسك بكثرة السجود». Сужудаш дукха дар суна гӀо делахь делахь аьлла-кх цо. И сужудаш дар, ай бусалба вежарий, кхана долчу къематдийнахь вуно даккхий даржанашкахь вай ойбур долуш боху иза. Бакъ ду, ай бусалба вежарий, и сужуде даханчарна йоккхуш хила йолуш йолу хан дукха хета вайна. Цигахь беш хила болуш болу тем беха хета вайна. РукуӀе даханчарна цига беш хила болуш болу тем беха хета вайна, амма эрна къамел деш, нехан хӀумаш дуьйцуш, телевизоре хьоьжуш хила йолуш йолу сахьташкахь, сутканашкахь вай уьш хила йолуш йолу хан цуьнан ойла еш да дац вай, бусалба вежарий. Хьо ламаз деш хила болуш болчаьрга хьаьжча, оццул леррина вай баьхча а, ламазангахь тем ца бо вай, бусалба вежарий. Кхана долчу къематдийнахь уггар хьалха вайна хьесап ден дерг вай ламаз ду боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И ламаз къобал хилахь, йисина хила йолуш йолу Ӏамал-Ӏибадат къобал йийр ю Дала. И ламаз къобал ца хилахь, йисина хила йолуш йолу Ӏамал-Ӏибадат къобал йийр яц боху Дала. Цундела, бусалба вежарий, и ламаз леррина дан дезаш ду шуна, тем бан безаш бу шуна, сиха дала мегар дац шуна. Хьан хан ю хьуна, хьуна беркат, баккъала а беркат оьцу хан ю хьуна, хьо сужуде вахана а, хьо рукуӀе вахана а. Цундела, хӀай Делан элча веза бохуш хила волуш волниг, хӀай Делан элча хьайна веза бохуш хила волуш волниг, оцу кхана долчу къематдийнахь Делан элчанца хьайн хила лаьаш хила волуш волниг, кхаъ бу хьуна, доккха дозалла а ду хьуна. Делан элчанца хьо хир ву хьуна, нагахь санна кху лаьтта букъ тӀехь ахь сужудаш дукха дахь а. والسجود أيها المؤمنون, хӀай бусалба вежарий, хӀай ийман диллина вежарий, сужуд дан, иштта боху бу иза, оцу ламазан тӀум ю иза, оцу ламазан тӀум ю иза, وأفضل أحوالها, оцу ламазан хьолашкахь уггар деза хьал ду иза, وأعظم أركانها, оцу ламазан арканашкахь уггар еза рукна ю иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен цӀена хила болуш болу лайш буьйцучу хенахь Къуръан чохь церан куц хьахийна-кх: «والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما». Уьш бу и шен лайш бохуш, церан сипаташ охьадуьйцучу хенахь хӀара хьахийна-кх. Уьш бу уьш буьйсанашкахь а, сужудехь а, шен ламазашкахь а, иштта оцу хьолехь беш бу уьш аьлла. Иштта веза-сийлахь хила волуш волу АллахӀ Дела оьгӀазвахна-кх сужуде ца боьлуш хила болуш болчарна. «فما لهم لا يؤمنون», хӀунда ца до те цара сужудаш? «وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون», и Къуръан шайна дешча сужуде хӀунда ца оьгу те уьш аьлла. Иштта сийлахь хила волуш волу АллахӀ Дала кху лаьтта букъ тӀехь шена сужуд ца дина хила болуш болу нах кхана долчу къематдийнахь чӀогӀа йоӀарш хӀиттор болуш бу уьш. «ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون». Сийлахь волчу АллахӀ Дала и сужуд ца дина хила болуш болу нах къовсабелчи, дика ду сужуде гӀо аьлчи, и сужуде гӀоьртур бу уьш, шу лаьтта букъ тӀехь сужуде дахана делахь, хӀинца де ас сужуд аьлча, и сужуд дан гӀоьртинчу хенахь, сийлахь волчу АллахӀ Дала ницкъ кхочуьйтур бац церан и сужуд дан. «والسجود أقرب حال إلى الرب». Оцу АллахӀ Далла хьо герга хила лаьаш валахь, оцу АллахӀ Далла хьо уггар герга волу меттиг ю хьуна хьо сужуде ваханчу хенахь. Вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أقرب ما يكون العبد يوم القيامة وهو ساجد فأكثروا الدعاء». И лай оцу АллахӀ Далла уггар герга хуьлуш волу меттиг ю хьуна, и сужуде ваханчу хенахь, и сужудангахь доӀанаш дукха делаш. Ай бусалба вежарий, иштта и сужуд ду хьуна, бахьанашех цхьа бахьана ду иза ялсаманенгахь хьо ойбуш, хьоьгара йийлина хила йолуш йолу ледарлонаш дӀайогӀуш. Делан Элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьттира: «أي الأعمال أحب إلى الله؟» Оцу АллахӀ Далла уггар дукха дезаш хила долуш долу Ӏамал, Ӏибадат муьлхарг ду, Делан Элча, аьлла. Вайн Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «عليك بكثرة السجود», сужудаш дукха делахьний аьлла. «فإنك لا تسجد لله سجدة», баккъала а цхьа а оцу АллахӀ Далла сужуд ахь дийр дац хьуна, «إلا رفعك الله بها درجة». Оцу АллахӀ Дала цхьана даржехь хьо ялсаманехь айбина бен. Ахь цхьа а сужуд дийр ма дац хьуна, оцу АллахӀ Дала хьо ялсаманехь цхьана даржехь айбина бен. «وحط عنك بها خطيئة», оцу хӀора сужудах АллахӀ Дала хьоьгара цхьа ледарло дӀаяьккхина бен, цхьа къа хьуна тӀе дӀадаьккхина бен. Бусалба вежарий, иштта вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисангахь: «إذا قام العبد يصلي», и лай оцу АллахӀ Далла ламаз дан дӀахӀоьттинчу хенахь, «أتي بذنوبه كلها», цуьнан дерриге къинош хьа а гулдой, оцу ламаз деш хила волуш волчунна тӀедохьу аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И къинош вайгахь дуй аьлча, вайгахь вуно дукха ду уьш. Вайгахь вуно дукха ду уьш, вайл хьалхарчохь болчарел а алсам ду уьш. Къематде герга мел хуьлу, карзахдолуш ду хӀара адам, хьерадолуш ду хӀара адам, бусалба вежарий. Къематде герга ду. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ма гойтийла вайна къизалла. И къинош, и лай дӀахӀоьттинчу хенахь къинош хьа а дохьий боху вайн Элчано. «فوضعت على رأسه وعاتقيه». И цуьнан дерриге къинош хьа а дохьий, оцу ламазна дӀахӀоьттина хила волуш волу и лай, цуьнан коьрта тӀе а, цуьнан шина белшаш тӀе а охьадохку боху и къинош. «فكلما ركع أو سجد تساقطت عنه». Цо рукуӀ массо а до, цо сужуд массо а до, и къинош цунна тӀе охьа ма оьгу боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта дика боху хир бу-кх вайна, бусалба вежарий, вай мелла сужудашкахь са а довлахь. И сужуд иштта боху бу иза, и сужуд ца дар бахьана долуш иблис дакъаза даьлла, бусалба вежарий. Иблис чӀогӀа оьгӀаздоьду вай сужуде даханчу хенахь. ХӀунда аьлча, сийлахь волчу АллахӀ Дала сужуде оьхуш хила болуш болчарна ялсамане лур йолу дела, уьш жоьжахатен кӀелхьарбохур болу дела. Вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا قرب ابن آدم السجدة اعتزل الشيطان يبكي يقول: يا ويلاه». Адамо, бусалба стага сужуд динчу хенахь, иблис доьлху, цо олу-кх: «يا ويلاه, сан дакъазалла! يا ويلاه, сан дакъазалла!» бохуш, мохь бетташ доьлху иза. «أمر ابن آدم بالسجود». Оцу Адам доьзална АллахӀ Дала сужуд де аьлла омра дира. «فسجد», цо сужуд дира. «فله الجنة», цуьнан ялсамане хир ю-кх. «وأمرت بالسجود», Адам кхоьллинчу хенахь, шега Дала сужуд де аьллера. «فأبيت», ша духкхийтира цуьнан сужуд ца деш, «فلي النار», шена жоьжахати ю-кх бохуш. Иблис доьлхуш ду, бусалба вежарий, цхьана меттехь сужуд ца дина аьлла. АллахӀ Делан къинхетамах гена даьлла иза. Ай, бусалба вежарий, кхана догӀучу къематдийнахь сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала Ша мел кхоьллина хила долуш долу Шен халкъ, Адам кхоьллинчхьана дуьйна, къематде даллалц кху латта букъа тӀе мел даьлла хила долуш долу адам хьа а гулдина, царна юккъехь кхел йинчул тӀаьхьа, ялсаманчу боьдуш ялсаманен чу а бахана, жоьжахатенчу боьдуш жоьжахатен чу баханчул тӀаьхьа, сийлахь волчу АллахӀ Дала ялсаманехула дойла вай. «يخرج الله من النار بعد ذلك أصحاب السجود في الدنيا». Дуьнен чохь сужудаш дина хила болуш болу нах, цул тӀаьхьа сийлахь волчу АллахӀ Дала Шен гергара шафаӀат деш, цхьаболнаш жоьжахатен чуьра арабохур болуш бу-кх. Мел хан яьккхича бохур болуш бу, мел лаьтташ бохур бу, и ца хаьа вайна, делахь АллахӀ Дала жоьжахатен чуьра латта букъа тӀехь сужуд дина хила болуш болу Шен цхьаболнаш кӀелхьарбохур болуш бу-кх. Бухарис дийцина цхьана деха хила долуш хьадисангахь, эцу хьадисангахь дуьйцу: «حتى إذا أراد الله», эцу АллахӀ Дала цул тӀаьхьа лиъначу хенахь, «رحمة من أراد من أهل النار», жоьжахатен чу бахана хила болу цхьаболчарах къинхетам балийра АллахӀ Далла. ТӀаккха эцу АллахӀа эцу малайкашка омра дийр ду: «أن يخرجوا من كان يعبد الله», АллахӀ Далла Ӏибадат деш хила болуш болнаш а жоьжахатен чуьра арабаха аьлла. «فيخرجوهم», цара уьш арабохур бу-кх. Муха бовзур бу те царна? Оцу малайкашна, и чуьра арабаха безаш хила болуш болу, и ламазаш дина хила болуш болу нах, ай, бусалба вежарий. Багийна хир бу уьш, Ӏаьржабелла хир бу уьш, деттина хила долуш долу, дагийна хила долуш долу, тӀаккха дилханаш долу, шайн тӀехь юьхь-сибаташ къаьсташ хир бац уьш, делахь уьш бовзур бу-кх оцу малайкашна, «بآثار السجود», боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цара латта букъа тӀехь болчу хенахь, цара сужудаш деш, оцу хьажий царна сужудаш деш, оцу сужудо йитина хила йолуш асар бахьана долуш, эцна царна бовзур бу царна уьш. Иштта хьакъестош, уьш жоьжахатен чуьра арабохур бу уьш. «وحرم الله على النار أن تأكل أثر السجود». АллахӀ Дала дихкина ду-кх иза жоьжахатин цӀарна, сужуде егга хила йолуш йолу хьаьжкӀанаш дагарх, цунах цӀе латарх. Ай, бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Делах кхера деза вай. Сийлахь хила волуш волу АллахӀ Дела вицван ца веза вай дуьненна, дуьнен чохь долуш долу пана хила дӀадер долуш долу цхьа кӀеззиг белхаш бахьана долуш, дуьненан рицкъ бахьана долуш, дуьненан белхаш бахьана долуш, АллахӀ Дела виц ма войла вай. Сийлахь волу АллахӀ Дела кхана догӀучу къематдийнахь вуно доккха хьесап вайна дийр долуш ву шуна. Нагахь санна вай гуттар чӀогӀа ца хиллехь а, вай бахьанаш лелош далахь, вай лелош долчуьнгахь баккъала Делаца ойла цӀена йолуш вай далахь а, АллахӀ Делан къинхетам хир бу вайна. Амма АллахӀ Дела вицвина, вай дегӀан лаамаш, дуьненан хӀумаш хьалха а даьккхина вай лелахь а, сийлахь волу АллахӀ Дела оьгӀазвахана карор ву вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вайх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала дай хьесап динчарах дойла вай, бусалба вежарий.